Rhawuzela ngentloko mfondini. Yho. Hey baby. Uyandithanda? Ndiyakuthanda. Ah. Wena uyandithanda? Hayi bo ndim oqala wabuza uyandithanda na Wena wena? uyandithanda na? Hayi bo phendula wena uyandithanda? Wena uyandithanda na? Hey hayi bo. Thini into enenzima apho undiphendula uba uyandithanda? Wena uyandithanda? Okay, unalo uthando for him. Wena unalo for him? Awu. Siwowanise unalo for him? Yho, hayi ke. Ndiyakuthanda kaloku Ewe, uyayazi. nam loo nto. ndiyakuthanda kaloku uyayazi loo nto. Okay. Uzibona uba uyandithanda. Ngakundixelele ke uba watsalwa yintoni apha kum. Yintoni eyaku-attract-ayo kum? Ndatsalwa yiquantum. Eh? Ndatsalwa yiquantum. Watsalwa yiquantum. So wandivuma kuba ndinequantum? Yho. Wena watsalwa yintoni kum? Uyafuna uyazi? Uyabona phaa erenkini? Sasibhejile namajita. Caba kho nooteksi ababini ababekufuna. Awabavuma wena. So kathiwa ngeke ndikufumane. Yabo? So ndabapruvela ke maka uba ngabana ndingakufumana. Uyakhumbula ngoku wawusandondivuma ngalaa mini wandivuma ngayo ngengomso? Ngoku ndikukhuphayo sihambe siyotya eNando's. Ndiyakhumbula. Yayilaa mali sasibheje ngayo uba ndingakufumana. So ndaphinde ndokutyisa into oyityisa wena. Oh, so kusho kusho wandibona ndilula. Hayi ndandibonisa bona ubulula. Oh, okay. Oh, ndilula. Hayi ndandibonisa bona uba ulula wena. Oh. Yebusi jonga, ngakundixelela into ezandivisa kamnandi iphinde indivise kabuhlungu. Into ezakuvisa kamnandi phinde indivise kabuhlungu. Ndixelela into ezandivisa kamnandi iphinde indivise kabuhlungu. Wena mntu ndipha kamnandi. Ndipha kamnandi kuzo zonke iitshomi zakho. Ndikwayena ukupha kamnandi kuzo zonke iitshomi zam? Ewe. Sowulala neetshomi zam wena? Hey. Wena. Nditheni mna? Khandixelele. Intoni? Into ezandivisa kamnandi phinde indivise kabuhlungu. Oh, hayi shem. Kuba besizawuya elwandle kule weekend. Ndikuphathele ipeyinti. Yabo ezaa peyinti ezi zibotshwa apha emacaleni zisexy. Ewe. Ya ndikuphathele yona. Serious? Serious. Yes. Iblue ndikuxelele. Nyhani nyhani? Ndikuphathele yona. Yho, ndiqonde andikwazi ngakuphatheli shem. Yabo laa mntana ebesaphumile mos. Yho, ndayiba kangoko ndayifaka ebhegini. Oh, mntana. Uthe ebuya wavele wayelantuka ke ngoku. Akanxiba peyinti because ndithe andiyiboni nam. Sathi ke ngoku inoba ithathwe ngaba bantu baxine Omphi hotel. umntana? Umntana otheni? Uthini? Uthi laa mntana ubutheni lo ubube ipeyinti yakhe? Umntana obetheni? Oh. Umntana otheni obe ipeyinti yakhe? Waqonda uba uzayibela mna? Nxiba iipeyinti zamanye amantombazana ngomnye. Ndinxiba iipeyinti zamanye amantombazana na?